Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi 'ibadikas shalihin. Amma ba'd. Fa yaqulul musannifu rahimahullah, tahirun, nèka ghi? Tahirun, sè soccè. Qalal musannifu, Al-Imam Zainuddin Al-Malibari ma'a syarhi Al-Imam An-Nawawi Al-Jawi, tahirun, sè soccè, minal haidi, dâri haid, wan nifasi, bân nifas. Fala tajibu ala haidin. Fala tajibu, maka ta' wajib ponapa solat, ala haidin, atas orèng binè' haid, wa nufasa, bân orèng binè' nifas. Li adami sihhatiha, karna tadâ'ân essana ya solat, minhuma, dâri kaduwâna ya haid wa nufasa. Faman tawaffarat fihi hadhihi syurut, faman, maka sapa-sapa orèng, tawaffarat, sè samporna, tawaffarat, sè samporna, fihi, è dâlem ya man, hadhihi syurutu, ponapa ka'ènto bânnya'-bânnya' syarat, hadhihi syurutu, ponapa ka'ènto bânnya'-bânnya' syarat, wajabat, maka wajib ponapa ya solat. Fa'il bâdâ è budina. Wajabat, maka wajib, alaihi, atas ya man, as-sholatu, ponapa solat, ijma'an, kalabân ijma' para ulama. Dhâddhi nèka di antara syarat essana atau syarat wajibba solat. Lah, è adâ' nèka èjellassaghi bahwasanya solat nèka wajib, sè pertama ka orèng muslim, sè nomer dua ka orèng mukallaf, sè nomer tello' ka orèng soccè. Dhâddhi, manabi orèng nèka ta' soccè dâri, misalkan orèng binè' haid, maka ta' wajib asolat. Orèng binè' nifas ta' wajib asolat. Fala tajibu ala haidin wa nufasa. Maka solat nèka ta' wajib ka orèng binè' haid, ka orèng binè' nifas. Anapa? Li adami sihhatiha minhuma. Karna solat nèka walaupun èpaksa'aghi bân orèng binè' sè haid, maksa. Aghâr mon ta' asolat, pas maksa asolat, pagghun ta' sah. Bahkan ollè dhusa. Rèng nifas, rèng binè' nifas, asolat, padahal solat ta' wajib ka rèng nifas. Ghi' maksa asolat, maka ollè dhusa, ta' ollè ghânjhârân, solat ta' sah. Faman tawaffarat fi hadhihi syurut wajabat alaihi sholatu ijma'an. Dhâddhi, mon sè lengkap syaratta, muslim, mukallaf, soccè, maka solat nèka wajib menurut ijma' para ulama pon. Wa yuqtalu, sehingga mon solat nèka wajib, pas ta' asolat, konsekuensina napa? Nèka konsekuensina, wa yuqtalu, bân èpatè'è. Wa yuqtalu, bân èpatè'è, ai, sèra sè èpatè'è? Ai man dzukira. Ai tegessa man orèng dzukira sè èsebbhut. Pasèra ya man? Sèra'an sè maksud ghi' buru nèka mukallaf, muslim, tohir, pas ta' asolat, maka èpatè'è. Dâremma carana matè'è? Bidarbi unuqihi, kalabân ètokolla lè'èrra ya man. Bidarbi unuqihi, kalabân ètokolla lè'èrra ya man. Ètokol kalabân apa? Bisaifi, kalabân peddhâng. Bisaifi, kalabân peddhâng. Nah, la bi ghairi dzalik, la bhunten bi ghairi dzalika, kalabân laènna ka'dissa ya saif. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè lengkap syaratta pon, muslim, baligh, akil, ila akhirih pon mukallaf, tapè pagghun ta' asolat, maka èpatè'è. Lè'èrra nèka ètokol ngangghuy peddhâng sampè' togel sanèka. La bi ghairi dzalik, ta' ollè pelpal, ta' ollè poppo, èosa ngangghuy saif, harus ngangghuy peddhâng. Tapè nèka bânnè bâdâ syaratta marèn kèna ghi, bânnè kor-sokor bânnè kèna ta' bhâjâng langsung èpatè'è. Bânnè sanèka bâdâ napa katantowanna marèna, marèn bhâkal èbahas. Sè partama katantowanna bilâ orèng nèka sè èpatè'è. Ketika nèka pon ta' solat atau ènthèng sè asolata, dâ' kamma? Bilâ ketika in akhraja, lamun makalowar pasèra ya man, ha dâ' ka ya solat, ai as-sholata tegessa dâ' ka solat, walau sholatan wahidatan. Walau bân sanajjân sholatan panèka solat wahidatan sè sèttong. Walau bân sanajjân sholatan panèka solat wahidatan sè sèttong, faqat malolo. Èpakalowar dâri kamma, an waqti jam'in, dâri bâkto jama'. An waqti jam'in, dâri bâkto jama'. Laha, dâ' ka ya solat. Laha, dâ' ka ya solat. In kana, nalèkana ètemmo ponapa waktu jam'in. In kana, nalèkana ètemmo ponapa waktu jam'in. Fala yuqtalu, maka ta' èpatè'è. Fala yuqtalu, maka ta' èpatè'è pasèra orèng, bitarki dzuhri, kalabân nèngghâllaghi dhuhur, kal asri, padâ bân nèngghâllaghi asar, kal asri, padâ bân nèngghâllaghi asar, hatta taghruba syamsu, hatta taghruba, sampè' kodhu compet, hatta taghruba, sampè' kodhu compet, asyamsu, ponapa arè. Wala bitarkil maghrib, wala bân ta' èpatè'è bitarkil maghrib kalabân nèngghâllaghi solat maghrib. Kal isya'i, akadhi nèngghâllaghi solat isya. Kal isya'i, akadhi nèngghâllaghi solat isya, hatta yatlu'al fajru, hatta sampè' yatlu'a, metto, al fajru, ponapa fajar shadiq. Al fajru, ponapa fajar shadiq, waktu sobbhu. Li'anna waqtal jam'i, li'anna waqtal jam'i, karna saongghuna ponapa wakto jama'. Li'anna waqtal jam'i, karna saongghuna ponapa wakto jama', waktu sholati fil udhri. Waktu sholati panèka wakto asolat, waktu sholati, waktu sholati panèka waktona solat, fil udhri, nèng udhur. Fakana syubhatan fil qatli. Fakana, maka bâdâ ponapa waktu sholat atau waktul jama'. Syubhatan panèka ta' jelas. Syubhatan panèka ta' jelas fil qatli, è dâlem amatè'è. Fil qatli, è dâlem amatè'è. Wa yuqtalu, bân èpatè'è. Wa yuqtalu, bân èpatè'è, bitarki subhi, kalabân nèngghâllaghi solat subuh. Bilâ sè èpatè'è? Ba'da tulu'i syamsi, salastarèna mettona arè. Ba'da tulu'i syamsi, salastarèna mettona arè. Perhatikan, è kanto nèka bâdâ permasalahan sè mungkin bânnya' orèng ta' ngaghâli, lebbi rèng binè'. Tapè rèng binè' nèka cè' napa ghi? Cè' harussa onèng masalah nèka. Napa nèka èkoca' wakto jama'? Napa sè èkoca' wakto jama'? Wakto sè solatna bisa jama', enga' dhuhur, kasar, èkoca' wakto jama'. Maghrib bân isya, nèka wakto jama'. Bâdâ solat ta' bisa jama', enga' sobbhu ka dhuhur, ta' bisa. Berarti dâri sobbhu ka dhuhur nèka bânnè èkoca' wakto jama'. Napa maksudda wakto jama' nèka? Nèka bânnè hanya sekedar sampèyan nèka mon èkoca' wakto jama', artèna mon dhuhur bisa jama' ka asar, mon asar bisa papolong ka dhuhur. Bânnè kor nèka masalana. Pertama, nèka malè sampèyan cè' pahama. Manabi rèng binè' haid ghi. Haid dhuhur. Sampè' marè dhuhur ghi pagghun haid. Lah sampè' maso' waktona solat asar. Sampè' maso' waktona solat asar. Korang 10 mennit sè maghribhâ, ampet dârâna. Korang 10 mennit sè maghribhâ, ampet dârâna. Maka dâ' kamma, orèng binè' ghânèka wajib abhâjâng atau wajib ngodâ'è dhuhur bân asar. Anapa polana? Karena perhatikan, bâdâ sèttong kaidah, waqtul jam'i waqtul lil udhri. Wakto jama' nèka wakto ka udhur. Rèng binè' kan ta' solat mangkèn karena sebab haid udhur kan? Udhur haid. Berarti waktona orèng binè' ghânèka wakto dhuhur bân wakto asar. Dhâddhi, mon sompamana sampèyan nèka ta' abhâjâng dhuhur, kan bisa sampèyan nèka abhâjâng wakto asar. Kalabân cara napa? Èjama' dhuhur èsabâ' nèng asar. 10 mennit nèka kan bisa sampèyan abhâjâng dhuhur bân abhâjâng asar. Dhâddhi wakto jama' nèka kèna, wakto jama' nèka, mon sompamana rèng binè' dâlem kabâdâ'ân nga' ghi' buru, la para' maghribhâ, ampet dârâna, maka wajib ngodâ'è dhuhur bân asar. Anapa dhuhur nèka ma' wajib ngodâ'è? Karena dhuhur nèka bisa èsabâ' è wakto asar. Ngartè ghi? Dâri ghânèka dhâbuna musannif è kanto, orèng nèka kèna ta' èpatè'è kecuali makalowar solat dâri wakto jama'. Artèna dâ' kamma, mon sompamana ta' abhâjâng dhuhur ghellâ', ta' abhâjâng dhuhur sampè' maso' waktona solat asar, orèng nèka ta' èpatè'è laghi'. Anapa? Karna wakto jama' ghi' ta' Seakan-akan dhuhur bân asar rè padâ sanèka. Karena sèttong bâkto, dhuhur bân asar seakan-akan sèttong bâkto. Maka mon orèng nèka ta' sholat dhuhur, ta' pas èpatè'è bâkto asar. Bilâ sè èpatè'ana? Ketika maso' bâkto sholat maghrib. Ngartè? Ta' nèngghâla, atau nèngghâlaghi sholat maghrib, bilâ sè èpatè'è? Ketika sobbhu. Karena maghrib bân isya nè sapaket. Ngartè? Tapè, mon seumpamana sobbhu ta' bhâjâng, bilâ sè èpatè'è? Ketika dhuhur? Enten, ketika metton arè, karena sobbhu bân dhuhur bânnè sapaket. Bhidhâ mon maghrib bân isya sapaket. Dhuhur bân asar sapaket. Ngartè? Mon ta' bhâjâng asar, bilâ sè èpatè'è? Ketika maso' bâkto isya? Ketika maso' bâkto sholat maghrib. Karena asar bân maghrib bânnè sapaket. Ngartè ghi? Lah nèka sè maksod musannif kanto. Ammal jum'atu, anapun dhinèng Jum'at, fayuqtalu, maka èpatè'è, biha, kalabân Jum'at, idza dhaqal waqtu, idza dhaqa, nalaèkana sempet, al waqtu, ponapa bâkto, an aqalli mumkin, dhâri minimal sè amungkinnaghi, an aqalli mumkinin, dhâri minimal sè amungkinnaghi, minal khutbati, dhâri khutbah, minal khutbati, dhâri khutbah, was sholati, bân sholat, sholat Jumat. Wa in qala, bân sanajjân ngoca' pasèra orèng ghânèka, wa in qala, bân sanajjân ngoca' pasèra orèng, "Usolliha dhuhran." Usolliha, abhâjânga kaulâ, dâ' ka iyâ Jumat, dhuhran, dâ' ka dhuhur. Anapa ma' pagghun èpatè'è? Li'anna dhuhra, karna saongghuna ponapa dhuhur, li'anna dhuhra, karna saongghuna ponapa dhuhur, laisa panèka tadâ' ponapa dhuhur, laisa panèka tadâ' ponapa dhuhur, badalan panèka ghântè. Badalan panèka ghântè anha dhâri Jumat. Lah, dhâbuna musannif, mon sholat Jumat, Jumat kan ta' bisa jamak ka asar, kan ta' bisa Jumat polong bân asar. Bânnè sapaket sanèka. Lah, nèka berdasar dhâri napa Jumat nèka ghântèna dhuhur napa enten, kana'? Menurut ittifaq ulama atau mu'tamad nèka, menurut qaul sè mu'tamad, Jumat nèka bânnè ghântèna dhuhur. Ngghi. Jumat bânnè ghântèna dhuhur. Berarti Jumat ta' sapaket bân asar. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' abhâjâng Jumat, bilâ sè èpatè'è? Sè èpatè'è nèka kana' an aqalli mumkin, an aqalli mumkinin minal khutbati was sholat. Mon sampèyan nèka asholat Jumat bân khotbana, bân khotbana, ngala' sè ngan-ringan bhâi. Khotbah Jumat nè, mon ngala' ringan malolo, ngala' rukun malolo, sanapa mennit? Mon 5 mennit abit ghâllu nèka. Ya, 3 mennit, 3 mennit, 3 mennit. Ngala' rukun malolo bhâi. Rukun bhâi. Alhamdulillah, wasiyah bittaqwa, du'a, pas maca Al-Qur'an kassa. As-shalah ala Rasulillah. Ngala' rukun malolo sanèka. 3 mennit. Ya, anggeplah 3 mennit. Abhâjâng Jumat ngala' wajib malolo bârâmpa mennit? Ngala' wajib malolo du raka'at. 2 mennit. Berarti sholat Jumat bân khotbana 5 mennit. Manabi dhâbuna musannif, manabi orèng ta' abhâjâng Jumat bilâ sè èpatè'è? Manabi bâkto nèka pon sempet, artèna ta' bisa èangghuy Jumat bân khotbana. Iyâ, korang dhâri 5 mennit. Sholat asar korang 2 mennit pon sanèka. Buru èpatè'è ketika itu. Ngartè? Wa in qala, walaupun pas orèng sè èpatè'è, sè ta' abhâjâng Jumat, dhigghâl makè ghulâ abhâjângnga dhuhur bhâi. Jhâ' patè'è ghulâ abhâjângnga dhuhur bhâi. Wa in qala usolliha dhuhran. Walaupun ngoca' abhâjângnga dhuhur. Anapa polana? Li'anna dhuhra laisa badalan anha. Karna dhuhur bânnè ghântèna Jumat. Nèka syarat sè partama ghi, bilâ sè èpatè'è manabi makalowar sholat dhâri bâktona, bâkto jama'. Nèka syarat sè partama. Syarat sè nomer dua, kasalan. Ya, kasalan kalabân sengka. Au tahawunan atawa thèng-ngènthèngngaghi. Au tahawunan atawa thèng-ngènthèngngaghi. Ma'atiqadihi wujubaha. Ma'atiqadihi asartana ayakinakina orèng. Ma'atiqadihi asartana ayakinakina orèng wujubaha dâ' kawâjibhâ sholat. Wujubaha dâ' kawâjibhâ sholat. Dhâddhi, sè èpatè'ana nèka manabi ningghâllaghi ghellâ' sengka, bânnè kèng odzur. Mon kèng odzur, kèng tèdung, bânnè laèn rowa. Laèn, karna odzur nèka kèng murni sengka. Dhâddhi, mon ningghâllaghi kèng karna kaloppaè, laèn. Kèng karna tatèdung, laèn, bâdâ odzur nyamana. Nah, nèka syarat sè nomer 2. Syarat sè nomer 3, illam yatub, mon ta' atobhât. Illam yatub, mon ta' atobhât pasèra orèng. Ai illam yaf'alis shalah, ai tegessa illam yaf'al, lamun ta' alako pasèra orèng, illam yaf'al, lamun ta' alako pasèra orèng, as-shalata dâ' ka sholat, as-shalata dâ' ka sholat, ba'da mutalabatil imami, salastarèna nontoddhâ atau nyorona pamimpin, imam, au naibihi, atawa ghântèn imam, bi adaiha, kalabân alaksana'aghi sholat. Bi adaiha, kalabân alaksana'aghi sholat. Wa tawa'udihi. Tawa'ada, ya, wa tawa'udihi, bân ngancemma ya imam au naibihi, wa tawa'udihi, bân ngancemma ya imam au naibuhu, bil qatli, kalabân matè'è, bil qatli, kalabân matè'è. Dhâbuna, sè èpatè'è manabi ta' atobhât. Bilâ, dâremma maksoddhâ atobhât nèka? Ai illam, ai, kemawon. Ai illam yaf'alis shalah ba'da mutalabatil imam. Bâdâ yang ta' abhâjâng, anggep Zaid ta' abhâjâng. Sampè' kalowar bâkton jama' kalowar pon. Artèna mon ta' abhâjâng sobbhu, sampè' matoarè pon. Dâteng imam, sè maksod imam rè pamimpin, pamimpin besar atau napa, naibnya lah, ghântèna. Èentarè bi' pamimpinna. Bân presiden èentarè. Ma' ta' abhâjâng sobbhu, dhuli bhâjâng. Dhuli bhâjâng. Mon somma mandhâghi abhâjâng, berarti atobhât, ya. Tapè mon ta' atobhât, artèna èsoro abhâjâng bân presiden pagghun ta' abhâjâng. Nah, buru mon sompamana nga' ghânèka èancam bân presiden, mon ta' abhâjâng, èlang cèthak dhâggi' sè nga' dâ'. Nah, pas ta' lèma bhâjâng, walaupun èancam bhâkal èpatè'ana bân presiden, pagghun ta' abhâjâng, nah, buru dhâggi' eksekusi, pesan sanèka. Dhâddhi harus bâdâ tuntutan. La sè nuntut nèka harus pamimpin, presiden. Dhâddhi mon enga' ghulâ bân sampèyan nuntut, "Mayu sè bhâjâng, patè'ana marèn." Ta' bisa. Ta' bisa. Kancana sampèyan ta' bhâjâng. Dini, ta' bhâjâng, dini. Patè'ana marèn, bân. Ta' manfaat, ya. Ta' pengaruh. Tuntutan orang lain ini ta' pengaruh membolehkan dia dibunuh. Nah, mangkana beliau akan adhâbu marèna, "Fala yufidu," maka ta' masalah, ta' pengaruh. "Fala yufidu," maka ta' pengaruh, "talabu ghairihi," ponapa tuntutan atau nyorona selainna imam. Dhâddhi sè berani ngancam untuk matè'è dhâggi' imam, pamimpin. Ya, ulama sampèyan sè bânnè pamimpin nèka ta' pengaruh ancamanna. Jadi walaupun ngancam orèng untuk abhâjâng, mon ta' abhâjâng èpatè'ana, napa ancamna nèka tadâ' ghunana. Dhâddhi sè ngancam nèka harus imam. "Fala yufidu talabu ghairihi wa tawa'udihi. Wa tawa'uduhu. Wa la yufidu wa tawa'uduhu." Bân ancamna ya ghairuhu. Thubutal qatli, dâ' ka tepteppa matè'è. Thubutal qatli, dâ' ka tepteppa matè'è. Artèna mon selain imam, selain pemimpin nèka ngancam èpatè'ana sanèka, ta' faidah, ta' pengaruh. Anapa polana? Li'annahu, karna saongghuna ponapa qatlun, li'annahu, karna saongghuna ponapa qatlun, matè'è nèka, laisa min mansibihi. Laisa panèka tadâ' ponapa qatlun min mansibihi, panèka termasuk dari jabatanna ya ghairuhu. Karna bânnè, ya, bânnè tanggungan ghulâ bân sampèyan matè'è orèng sanèka. Sè berhak matè'è orèng nèka, ya, pemimpin, presiden, atau algojon nèka. Sè èjabat untuk matè'è orèng sanèka. Fayutalibu nadban. Nah, mangkèn nèka maso' dâ' ka pembahasan imam nèka harus nyoro ka orèng kaangghuy abhâjâng. Atau yang sebagai perwakilan dari imam lah. Fayutalibu maka nuntut nadban kalabân sunnat. Sèrè sè nuntut al-imamu pasèra imam. Al-imamu pasèra imam au naibuhu atawa wakil imam fil hali samangkèn atau seketika bi adaiha kalabân alaksana'aghi solat. Bi adaiha kalabân alaksana'aghi solat. Idza dhaqa waqtuha an fi'liha. Idza dhaqa nalèkana sempet waqtuha ponapa waqton solat. Waqtuha ponapa waqton solat an fi'liha dâri ngalakonè solat. Bi an baqiya minal waqti, bi an baqiya kalabân kodhu akarè. Bi an baqiya kalabân kodhu akarè minal waqti dâri waqto. Zamanon ponapa waqto. Yasa'u sè anyokopè ponapa zaman, miqdaral faridati dâ' ka okoran kawâjibhân, miqdaral faridati dâ' ka okoran kawâjibhân, wat taharah bân asasoccè, wat taharah bân asasoccè. Wa yatawa'aduhu, wa yatawa'adu bân ngancam pasèra imam, wa yatawa'adu bân ngancam pasèra imam hu dâ' ka orèng, orèng sè ta' abhâjâng, bil qatli kalabân èpatè'è, bil qatli kalabân èpatè'è, in akhrajaha anil waqti. In akhraja lamun makalowar pasèra orèng, ha dâ' ka solat, ha dâ' ka solat, anil waqti dâri waqtona. Anil waqti dâri waqtona, fayaqul lah. Fayaqulu maka ngoca' pasèra imam, lahu dâ' ka sè ta' abhâjâng jârèya. Lahu dâ' ka sè ta' abhâjâng, "Sholli." Bhâjâng bâ'na. "Fa in shallaita taraknaka." Fa in shallaita. Fa in shallaita maka lamun asolat pasèra sampèyan. Taraknaka, maka bhâkal nèngghâllaghi pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan. Wa in akhrajtaha anil waqti, wa in akhrajtaha, bân lamun makalowar pasèra sampèyan. Wa in akhrajta, bân lamun makalowar pasèra sampèyan, ha dâ' ka solat, anil waqti dâri waqtona. Anil waqti dâri waqtona, qatalnaka. Qatalna maka bhâkal matè'è pasèra kaulâ. Qatalna maka bhâkal matè'è pasèra kaulâ. Ka dâ' ka sampèyan. Ka dâ' ka sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantok kena. Mangkèn, fayutalibu nadban al-imam. Bâdâ ta' abhâjâng. Ya, bâdâ rèng ta' abhâjâng. Maka imam atau presiden atau yang menjadi wakil dari presiden atau nyoro orèng, misalkan gubernur lah gitu. Gubernur. Èsunnattaghi gubernur negeri atau presiden lah. Mon ngatèla rèng ta' abhâjâng, kaangghuy nyoro sunnat. Bilâ sè sunnat nyoro abhâjâng nèka, parènta nèka. Ketika wakto nèka pon sempit. Bilâ, napa sè èkoca' wakto nèka sempit? Wakto sanèka mon sompamana èangghuy audhu atau èangghuy mandi bân èangghuy asolat fardhu nèka cokop. Nèka oca' wakto sempit pon. Mon sampèyan abhâjâng dhuhur, sanapa mennit? Ya, standar sè, napa sè palèng ringkes lah? 3 mennit kan, dhuhur kan, ngella' fardhu malolo. Nah, 3 mennit ghi. Mon audhu ngella' rukun malolo. Samennit. Berarti 4 mennit. Mangkèn, ta' abhâjâng asar, ta' abhâjâng, ha? Maghrib, kanton 4 mennit pon. Maghrib kanton 4 mennit nèka mon èangghuy asar soccè, èangghuy wudhu, èangghuy napa? Ngangghuy solat kan cokop mendhâng. La, mon la sempit wakto kena, la dâpa' la, artèna maghrib kanton 4 mennit, maka imam ketika itu nyoro, sunnat nèka, nyoro ka orèng sè ta' abhâjâng, "Dhuli abhâjâng, dhuli abhâjâng, dhuli abhâjâng." Mon sampè' bân marèna kalowar wakto, bân ghi' ta' abhâjâng, èpatè'ana marèna. Nah, dhâddhi bâdâ wakto parènta, bâdâ wakto èpatè'è marèna. Ngartè? Nèka sè èmaksod ghânèka. Yatawa'aduhu bil qatli in akhrajaha anil waqti fayaqul lahu, "Sholli, bhâjâng, bhâjâng. Fa in shallaita taraknak." Mon bâ'na bhâjâng marèn, èdina'aghi bi' engko'. Ta' dâmma. Ta' èma'-dâremma'a kakè. Mon sompamana wa in akhrajtaha 'anil waqti qatalnak. Wa ulima min dzalika, wa ulima bân èkaonèngè. Wa ulima bân èkaonèngè min dzalika dâri ka'dissa ya madzkur, min dzalika dâri ka'dissa ya madzkur. Annal waqta, ponapa saongghuna ponapa wakto. Annal waqta, ponapa saongghuna ponapa wakto. Waqtani panèka duwâ' wakto. Sè partama, waktu amrin panèka wakto parènta, wa waktu qatlin bân wakto matè'è. Dhâddhi bâdâ duwâ' wakto, wakto parènta kadhâ' parènta kaangghuy abhâjâng. Buru ta' abhâjâng sampè' kalowar waktona, buru bâdâ wakto èpatè'è. Artèna jhâ' matè'è, ta' ollè matè'è sabellum èparènta abhâjâng kadhâ' sanèka. Fala yuqtalu, maka ta' èpatè'è. Fala yuqtalu, maka ta' èpatè'è. Pasèra orèng inda dhiqil waqti, nalèkana sempetta wakto. Inda dhiqil waqti, nalèkana sempetta wakto. Bihaitsu yatahaqqaqu fautuha. Bihaitsu, kalabân sakèrana, yatahaqqaqu, dhâddhi nyata. Yatahaqqaqu, dhâddhi nyata, fautuha, ponapa appotta ya solat. Fautuha, ponapa appotta ya solat. Nah, dhâddhi ta' èpatè'è kecuali manabi wakto nèka pon sobung. Inda dhiqil waqt, wakto pon sempet. Tsummal qatlu ba'da khurujil waqti. Tsumma, maka karè-karè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tsummal qatlu, maka karè-karè dhinèng matè'è. Ba'da khurujil waqti, salastarèna kalowar wakto. Ba'da khurujil waqti, salastarèna kalowar wakto. Laisa li mutlaqi kauniha adaan, qadaan. Laisa panèka tadâ'. Ponapa qatlun? Li mutlaqi kauniha qadaan. Panèka karna mutlak bâdâna solat. Qadaan panèka qada. Qadaan panèka qada. Idz la qatla bihi. Idz karna la qatla tadâ' ponapa èpatè'è. Bihi kalabân sabâb qada. Wa innama bân angèng pastèna. Wa innama bân angèng pastèna huwa dhinèng èpatè'è littarki panèka karna nèngghâllaghi solat, bila udzrin kalabân tanpa udzur, bila udzrin kalabân tanpa udzur. Ma'at thalabi minhu fil waqti. Ma'at thalab asartana ètuntut minhu dâri orèng fil waqti nèng waktona, fil waqti nèng waktona, wamtina'ihi. Wamtina'ihi bân tacegghâna ya orèng, wamtina'ihi bân tacegghâna ya orèng minal fi'li dâri ngalakonè, ba'dahu salastarèna wakto, ba'dahu salastarèna wakto. Wa illam yusarrih biqaulihi, wa illam yusarrih, bân sanajjân ta' ajellassaghi pasèra orèng ghânèka. Wa illam yusarrih, bân sanajjân ta' ajellassaghi pasèra orèng ghânèka biqaulihi, kalabân oca'na orèng, "La af'al." La af'alu, ta' alako pasèra kaulâ. La af'alu, ta' alako pasèra kaulâ. Kama fi Fathil Jawad. Kama kadhi ollèna fi Fathil Jawad, sè bâdâ nèng kètab Fathul Jawad. Lah, samangkèn. Nih, kan bâdâ orèng ta' abhâjâng, ghi. Bâdâ orèng ta' abhâjâng asar. Bilâ sè èpatè'è, kana'? Maghrib. Lu, arapa ma' èpatè'è maghrib? Mon nèng maghrib ghellâ' kan, dhing la maso' waktona maghrib kan dâteng imamma. Ma' dhuli qadha'i, dhuli qadha'i. Mon ta' èqadha'i, patè'ana marèn. Nah, kan seakan-akan bâdâ parènta kaangghuy dhuli ngodha'è sanèka. Lah, karna ta' ngodha'è, pas èpatè'è. Lah, ketika orèng nèka èpatè'è, anapa èpatè'è? Polana ta' ngodha'è, napa kèng polana ta' solat? Hah? Lah, adhâbu kanto nèka, èpatè'ana ghellâ' bânnè kèng karna ta' ngodha'è. Èpatè'ana ghellâ' kèng karna ta' solat nèng waktona asar ghellâ'. Ngartè? Nah. Nah, karena idz la qatla bihi, ca'èpon. Karena tadâ' carètana èpatè'è polana ta' ngodâ'è. Wa hukmuhu, bân dhinèng hokomma orèng sè èpatè'è. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ngibâ kopi kèna, ma'lè ta' ngantok. Allah. Wa hukmuhu, bân dhinèng hokomma ya orèng sè èpatè. Ba'da qatlihi, salastarèna èpatè'ana ya orèng, hukmu baqil muslimin, panèka padâ bân hokomma sakarèna bânnya'-bânnya' orèng Islam. Fi wujubid dafni, è dâlem kawâjibhân èbhendhem, wal ghusli, bân èpandi'i, wat takfin, bân èbhunto', was sholati alaihi, bân èsolatè alaihi attas orèng, ka ghairihi, akadhi laènna ya orèng, mimman, dâri orèng, qutila, sè èpatè'è paserman, qutila, sè èpatè'è paserman, haddan. Sè èpatè'è paserman haddan kalabân ihad, èkisos, minal muslimina, dâri bânnya'-bânnya' orèng Islam. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng napa kafir kana? Orèng ta' abhâjâng. Napa kafir? Ta' kafir. Kecuali mungkin ngoca' bhâjâng rè ta' wajib. Ngartè? Dhâddhi mon bâdâ rèng kafir, atau bâdâ rèng murtad misalkan, èpatè'è. Lha, rowa kan ta' anu, ta' diperlakukan seperti halnya orèng-orèng Islam sè laèn. Tapè mon sompamana orèng sè ghi' buru, sè polana ta' abhâjâng asar sampè' dâpa' ka maghrib pas èpatè'è, arowa hokomma dâ' remma, èpapadâ bân rèng kafir, napa èpapadâ bân rèng Islam? Nah, napa dhâbuna nèka? Hukmuhu ba'dal qatli, hokomma samarèna èpatè'è padâ bân hokomma orèng-orèng Islam. Dâ' remma orèng-orèng Islam, iyâ èbhendhem, èbhunto, èpandi'i, kan nèka. Èsolatè, padâ bân orèng-orèng Islam sè laèn sè èpatè'è gara-gara had, èrojam misalkan. Orèng muslim azina. Kan èrojam, èrojam. Èancan bân bâto sampè' matè. Lah, dhing la matè, apa èpapadâ bân rèng kafir, diperlakukan enga' rèng kafir? Napa diperlakukan seperti halnya orèng-orèng Islam biasa? Padâ bân orèng-orèng Islam. Lah, mangkèn beliau nèka maso' dâ' ka pembahasan sè napa ghi' aneh. Napa pembahasan nèka? Walau za'ama za'imun. Walau za'ama, Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka jarang bâdâ ajân Nihayatuz Zain. Kamma nemmo nèka. Nèka biasana untuk bacaan nèka, bânnè untuk kajian. Tapè, masya Allah, bâdâ kajian nèka luar biasa. Biasana orèng nèka pon langsung ngala' Fathul Mu'in. Anapa polana Fathul Mu'in nèka singkat bân padat. Mon nèka luas bân, ya, cè' luwessa sanèka. Jadi, kitab Nihayatuz Zain ini biasanya untuk bacaan, untuk jadi rujukan. Tapè mon èajhi bagus nèka. Kèng ghânèka abit sè atama. Itu napa? Walau za'ama za'imun. Walau za'ama, bân lamun nyangka, za'imun pasèra orèng sè nyangka, anna bainahu, dâ' saongghuna panèka è antarana ya za'imun, wa bainallah, bân antarana Allah, halatan, ponapa kabâdâ'ân. Asqatat, sè magugur ponapa halah. Asqatat, sè magugur ponapa halah, anhu, dâri ya za'imun, as-sholata, dâ' ka sholat. Wa ahallat, bân ngallaghi ponapa ya halah, lahu, kaangghuy ya za'imun, syurbal khamri, dâ' ngènom khamar, kama za'amahu ba'dus sufiyah, kama kadhi ollèna za'ama nyangkahu dâ' ka ya ma, ba'dus sufiyati, pasèra sabâgiyân orèng sè ngako tasawuf. Fala syakka, maka tadâ' ponapa karaguan, fi wujubi qatlih, è dâlem wâjibbhâ èpatè'è orèngnga jârèya. Wa in kana, bân sanajjân bâdâ, fi khuludihi, è panèka è dhâlem langghengnga iyâ orèng, fi khuludihi, panèka è dhâlem langghengnga iyâ orèng, fin nari, neng naraka. Fin nari, neng naraka, nadharun, ponapa pandangan ulama. Nadharun, ponapa pandangan. Sanèka. Bâdâ orèng ca'èpon ngako nèka pon bisa kontak dengan Allah. Andi' wali pon, derajat tèngghi. Èkoto'è pon dâri malaèkat. Bân ta' osa abhâjâng la, dâpa' ka makom tèngghi. Ta' osa abhâjâng la, bân. Bân la halal kabbhi. Apa sè haram, zina, halal. Ngènom khomer, èyatorè. Pon sampèyan nèka pon ta' osa abhâjâng, pon. Bâdâ orèng ko-ngako enga' jârèya. Dâremma hokomma? Ah, patè'è. Nah, sanèka. Orèng kèna walaupun dâpa' ka wali, wali apa'a bhâi, pagghun ghi' wajib. Mangkana pernah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kan pernah sampè' enga' ghânèka, he. "Ya Abdul Qadir," ghânèka, "ana rabbuk, ko' Pangèran bân, asqattu alaika shalah, bân ta' osa abhâjâng la, gratis bân la cokop ibadana." Pas Sayyidina Abdul Qadir nèka enga' jhâ' rèng dhâbuna Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Bân abhâjâng ibadah ka Allah sampè' matè. Nah, dâri ghânèka onèng ngaghâli Syekh Abdul Qadir, jhâ' bahwasanya nèka bânnè Pangèran, nèka iblis. Adhâbu, "Ikhsa' ya iblis." Ondur iblis, adâ' pas padam pasan iblis nèka. Nah, pas ngoca' iblis nèka, "Bihadza asqattu alfa abidin." Èbuwân orèng ibadah, èpamaso' naraka ghârâ-ghârâ cobâ nènga' ghânèka. Nah, nèka napa ghunana ibadah èdhâsarè èlmo. Tako' ibadah, adzikir, adzikir, pas bâdâ sètan nyobâ, bân ta' osa abhâjâng la gratis, cokop dzikirna bân la. Oh, alhamdulillah, ini kan repot nih. Nah, enga' nèka carana iblis sè maso' ka naraka. Lanjut. Wa qatlu mitslihi afdal. Wa qatlu mitslihi, bân dhinèng matè orèng enga' jârèya, afdalu, panèka lebbi afdal, min qatli mi'ati kafirin, dâri matè'è 100 orèng kafir. Dâri matè'è orèng macem enga' rè, lebbi afdal daripada matè'è 100 orèng kafir. Anapa polana? Li'anna dararahu aktsar. Li'anna dararahu, karena saongghuna, ponapa bahayana orèng nga' ghânèka, aktsar, panèka lebbi bânnya'. Bahaya orèng nga' nèka. Bu, wa' kè anu ro. Seumpamana, angghep kè Zaid. Wa' kè Zaid ro, ta' abhâjâng la, dâpa' ka makom tèngghi. Buktina engko' nèndhâ ma' kè Zaid, malè ta' abhâjâng ghânèka. Qala wa yubadiru bi faitin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, baca sholawat kadhâ' kèna kènè. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Insyaallah, èlang ngantoka. Mungkin ngantok, ya, usaha kopi, iki kena. Qala wa yubadiru bi faitin, wa yubadiru bân li-dhuli pasèra orèng, bi faitin kalabân sè èpot. Bifaidin kalabân sèpot min fardin dâri kalakowan wajib. Min fardi sholatin dâri farduna sholat, dâri wajibba sholat, au ghairiha atawa laènna sholat. Mata tadzakkarahu, mata bila-bila tadzakkara enga' pasarah iyâ orèng, hu dâ' ka iyâ faid, hu dâ' ka iyâ faid, wujuban kalabân wajib, wujuban kalabân wajib, in fata bi ghairi udhrin, in fata lamun eppot ponapa iyâ faid, bi ghairi udhrin kalabân tanpa udhur. Bi ghairi udhrin kalabân tanpa udhur. Ta'jilan, anapa ma' harus dhuli ngodo'è? Ta'jilan karna maka buru. Ta'jilan karna maka buru li bara'ati dhimmah. Kaangghuy bebassa tangghungan. Nèka masalah penting, kèna. Ghellâ' Zaid ta' abhâjâng dhuhur. Arapa ta' abhâjâng dhuhur? Sengka. Sengka. Dhâddhi, ta' abhâjângnga dhuhur kowa bânnè kèng karna tèdung, bânnè kèng karna udhur, kèng la sengka la sanèka. Sampè' bâkto dâpa' ka asar. Mangkèn dhâbuna musannif, ketika dâpa' ka bâkto asar, enga' jhâ' rèng dhuhur ghellâ' ta' abhâjâng, wajib segera kodo'i. Ta' osa, ta' ollè ghi' nunda, "Oh, dinèng ko' ngodo'na marèna maghrib bhâi." Ta' ollè. Dhâddhi, mon sompamana ta' abhâjâng dhuhur gara-gara sengka, bânnè kèng karna udhur, maka wajib segera dikodo. Ketika enga' nèng bâkto asar, wajib langsung abhâjâng. Langsung abhâjâng, ghi. Fala yajuzu, maka ta' ollè, li ghairil ma'dzuri, è kandi' sè ta' udhur. Li ghairil ma'dzuri, è kandi' sè ta' udhur, ay yasrifa, ponapa kodhu aghuna'aghi. Ay yasrifa, ponapa kodhu aghuna'aghi, zamanan dâ' ka bâkto, zamanan dâ' ka bâkto, fi ghairi qadha'ihi, è laènna ngodo'è iyâ faid. Fi ghairi qadha'ihi, dâlem laènna ngodo'è iyâ faid, kat tatawwu' akadhi asholat sunnat. Wa fardil kifayati, bân fardu kifayah, wa fardi ainin muwassa', bân fardu ain muwassa' sè bâktona muwassa', bâktona luas. Illa kecuali fima yadtarru ilaihi, illa kecuali fima è dâlem bhârâng yadtarru sè darurat, pasèra orèng, ilaihi dâ' ka iyâ ma, ilaihi dâ' ka iyâ ma, kanaumi akadhi tèdung, kanaumi akadhi tèdung. Wa tahsili mu'nati man, bân ngasèllaghi biayana orèng. Wa tahsili mu'nati man, bân ngasèllaghi biayana orèng. Talzamuhu mu'natuhu. Talzamu sè harus, hu dâ' ka iyâ man, hu dâ' ka iyâ orèng, mu'natuhu ponapa abiayaè iyâ man. Mu'natuhu ponapa abiayaè iyâ man. Nah, ini masalah penting. Ghellâ' ta' abhâjâng dhuhur. Arapa ta' abhâjâng dhuhur? Sengka. Sengka. Marè dâpa' bâkto asar, maka wajib segera qodhoè. Bahkan dhâbuna, "Fala yajuzu ay yasrifa zamanan fi ghairi qadha." Ta' ollè aghuna'aghi bâktona sampèyan zaman nè ka salaènna qadha. Artèna nèka, ta' abhâjâng dhuhur ghellâ'. Mangkèn nèka ta' ollè abhâjâng qobliyah asar. Ta' ollè. Haram. Ngghi, haram abhâjâng qobliyah asar sebelum ngodhâ'è dhuhur. Anapa sè wajib ta' èkalako laghi'? Dhâddhi ta' ollè aghuna'aghi bâkto nèka ngalakonè kalakowan sunnat atau ngalakonè kalakowan fardhu kifayah, katatawwu'i wa fardhul kifayah. Ta' abhâjâng dhuhur. Pas bâdâ sholat jenazah mangkèn, bâkto asar, dâremma hokomma ta' ollè abhâjâng jenazah. Tetep sampèyan harus segera ngodhâ'è. Karena ghellâ' ta' abhâjâng dhuhur ghellâ' polana tanpa udzur. Wa fardhu ainin muwassa'. Asar ghi' bânnya' laghi'. Ta' abhâjâng dhuhur ghellâ', mangkèn dâpa' bâkto asar. Asar ghi' 3 jam, ta' ollè abhâjâng asar. Tetep wajib ngodhâ'è dhuhur kadâ'. Ngartè? Kecuali hal-hal yang darurat, kan naum. Iyâ. Dâpa' mangkèn bâkto dhuhur ta' abhâjâng ghellâ', sengka. Dâpa' mangkèn bâkto salat asar, kodhu talèbât nèka. Wo, katondu sara sanèka. Cè' katonduna sara. Artèna makè pas èghuna'aghin kaangghuy ngoto, adâ' marèn rè. Asojud mandhâ'-mandhâ' rè cè' ngantok ka sanèka. Iyâ tèdung sakejjhâ' kadhâ'. Jadi tèdung nèka ta' napa. Mustasna. Nèka mustasna sè pertama. Mustasna sè nomor dua, wa tahsili mu'nati man talzamuhu mu'natu. Untuk nyarè napa? Nyarè biayana binè misalkan, ngghi. Berarti alako, adâ'. Wah, alako rè darurat rè. Ini masuk ke darurat. Ta' napa. Mon seumpamana ghi' ajhuwâlâ pentol kadhâ'. Ta' bhâjâng dhuhur. Mangkèn bâ' bâkto asar. Èkabhuru sè mangkadhâng ajhuwâl pentol sanèka. Nafkaina binè marèna sanèka. Iyâ, ta' napa dhuli juwâl pentol kadhâ'. Dhuli marè pentol kadhâ'. Bhuru pas abhâjâng napa? Qadha. Dhuhur. Nèka koca' mustasna. Wa kasuwaril mustasna ambu. Dâremma? Ghulâ terserah sampèyan. Mon ghulâ terserah sampèyan. Sampèyan lanjut, oke. Dâremma? Bhunten kèna. Mon lanjut, lanjut ghulâ. Wa kasuwaril mustasna. Wa kasuwaril mustasna. Anèka maso' ka istisna kabbhi. Wa kasuwaril mustasna bân akadhiyâ bânnya'-bânnya' masalah al mustasna sè èkacuwaliyaghi min wujubiha dâri wajib qadha al fauriyah sè segera. Al fauriyah sè segera wa hiya bân dhinèng suwarul mustasna masailu panèka bânnya'-bânnya' masalah. Lah mangkèn nèka beliau kèna anyebbhuttaghi istisna-istisna. Jhân kèburu kan segera ngodhâi dhuhur sè ètingghâllaghi tanpa udzur. Tapè kecuali napa'an? Kecuali mungkin andi' hajat kaangghuy tèdung kadhâ'. Engko' nafkahi rèng binè'. Polè di antara masalah-masalah sè istisna, sè pertama, ma panèka masalah. Idza khofa nalaikana kabâtèr. Idza khofa nalaikana kabâtèr, fauta ada'i hadiratin dâ' ka pottha alaksana'aghi sè wajib hadir. Idza khofa nalaikana kabâtèr, fauta ada'i hadiratin dâ' ka pottha alaksana'aghi solat sè hadir, bi an ulima atau bi an alima kalabân kodhu èkaonèngè. Bi an ulima kalabân kodhu èkaonèngè annahu ponapa saongghuna pasèra orèng. Annahu ponapa saongghuna pasèra orèng law isystaghala panèka lamon sibuk. Law isystaghala panèka lamon masibuk pasèra orèng bi qadha'il faitah kalabân ngodhâi solat sè pot. Bi qadha'il faitati kalabân ngodhâi solat sè pot, lam yudrik min waqtil hadirah, lam yudrik maka ta' nyapo pasèra orèng, lam yudrik maka ta' nyapo pasèra orèng, min waqtil hadirati dâri waktona solat sè hadir, min waqtil hadirati dâri wakto sè hadir, ta' nyapo napa? Ma dâ' ka bhârâng, dâ' ka wakto, yasa'u sè anyokopè ponapa ma, rok'atan dâ' ka saroka'at, rok'atan dâ' ka saroka'at, fayabda'u bil hadirati, fayabda'u maka amolaè pasèra orèng, bil hadirati kalabân solat sè hadir, bil hadirati kalabân solat sè hadir, wujuban kalabân wajib, wujuban kalabân wajib. Wa kharaja bân kalowar bi fauti ada'il hadirah kalabân kalowarra alaksana'aghi solat sè hadir, fautu jama'atiha ponapa epottha jama'ana ya hadirah. Fautu jama'atiha ponapa epottha jama'ana ya hadirah. Fa idza khofa fautaha, fa idza khofa maka nalaikana kabâtèr pasèra orèng, fautaha dâ' ka epottha ya jama'ah, bada'a bil qadha. Bada'a maka amolaè pasèra orèng bil qadha'i kalabân qadha. Bil qadha'i kalabân qadha. Mangkèn, masalah sè pertama nèka, kan ta' bhâjâng dhuhur. Ih, ta' bhâjâng dhuhur. Dâpa' mangkèn wakto asar. Kan segera qadha'i kan sanèka. Ta' ollè abhâjâng nèka ta' qadha'i. Kecuali sè pertama, ma idza khofa fauta ada'i hadirah, manabi kabâtèr solat hadir nèka ta' mèlo. Mangkèn bâdâ wakto napa? Wakto solat asar. Lha, solat asar nèka èkoca' solat hadirah. Èkoca' solat hadirah. Dhâggi' mon seumpamana arè mon ko' ghi' abhâjâng dhuhur, ghi' ngodhâi dhuhur, ta' mèlo wakto asar ko' marèna. Maka Ketika itu, tanapa sampèyan abhâjâng asar kadâ' mangkèn. Kenapa? Karena mangkèn bâktona sholat asar. Mon sampèyan ghi' ngodâ dhuhur, ta' mèlo asar dhâggi'. Nah, maka ketika itu, tanapa mangkèn nèka abhâjâng asar. Ngodâ dhuhur marèna. Ngartè? Anèka asholat hadirah asar. Mon jamaah kadhi napa? Tad, mon sompamana ghulâ ngodâ'â dhuhur, ta' mèlo berjamaah ghulâ, Tad. Artèna mon ghulâ ghi' ngodâ'â dhuhur, ta' mèlo ghulâ berjamaah. Napa? Ghulâ tanya ka sampèyan. Napa aberjamaah pas ngodâ'â dhuhur marèna? Napa asholat dhuhur walaupun ta' mèlo berjamaah? Hah? Mon sampèyan tengngen dâri ma'an-an ghi' buru, insyaallah onèng jâwâbbhâ sampèyan. Ngodâ'â, walaupun ngodâ'â kadâ', walaupun ta' mèlo berjamaah, napa aberjamaah walaupun ngodâ'â marèna? Ngodâ'â wajib, wajiban ngodâ'â, walaupun ta' mèlo berjamaah. Lah nèka sè èmaksod wa kharaja bi fauti ada'il hadirah fautu jama'atiha. Fa idza khafa fautaha, mon kabâtèr ta' mèlo berjamaah, bada'a bil qada. Tetep dianjurkan ngodâ'â kadâ', walaupun ta' mèlo berjamaah. Padâ na', ko' idin ghâmpang nyatana neng fikih. "Idza ta'aradal wajibu wan nadbu faquddimal wajib." Apabila wajib dan sunnah bertentangan, maka yang didahulukan tetap wajib. Nah, sanèka. Ko' idin ghâmpang. Mangkana mon orèng-orèng nèka la ngemmeng fikihna ghulâ ko' sampèyan pas ngajhi qawaidul fikih. Nah, napa ghunana qawaidul fikih nèka? Kaidah fikih nèka ghunana menghimpun semua masalah-masalah dalam sèttong kaidah. Kaidah nga' ghibur bânnya' masalahna. Jadi, sing tinggal sampèyan ngafallaghi kaidah sèttong. Maka dari situ masalah-masalah sè besar, masalah-masalah ini maso' kabbhi. Wa zahiru hadza, bhântènèng tampa'an nèka, annahu panèka saongghuna pasèra orèng, annahu panèka saongghuna pasèra orèng, yabda'u fil faitati. Yabda'u panèka amolaè pasèra orèng bil faitati kalabân sè èpot walau bi udzrin bân sanajjân panèka kalabân udzur. Wa annahu bân saongghuna pasèra orèng la farqa baina ayyarjuwa jama'atan. La farqa tadâ' ponapa perbidâ'ân baina ayyarjuwa antarana ayyarjuwa ngarep pasèra orèng jama'atan dâ' ka jama'ah ghaira hadhihi sè salaènna panèka aula. Dhâddhi, padâ tettep dhâbuna musannif, dahulukan qada. Mau nèka marèna ghi' bâdâ berjemaah atau bhâkal bâdâ berjemaah polè, tadâ' berjemaah polè, ta' mandang nèka. Sè pentèng, pagghun wajib ngodâ'â kadâ'. Nih, tanpa nèka, mangkèn nèka tinggal marè jemaah rè bâdâ jemaah polè, ya, tanpa memandang nèka. Sè pentèng, ngodâ'â nèka. Èngala' nèka pas embu nèka. Wa minha bân panèka satengnga dâri suwarul mustasna, ma, dhinèng bhârâng, idza lam yujad, nalaèkana ta' èpangghi, illa tsaubun, kecuali kalambhi, wahidun, sè sèttong, fi rufqati uratin, è dâlem kanca sè akang-bengkang, fi rufqati uratin, è dâlem bânnya'-bânnya' kanca sè abengkang. Awizdahamu, atawa rebbhu'ân. Awizdahamu atawa rebbhu'ân ala bi'rin atas somor au makanin atawa tempat lis-sholati kaangghuy sholat, lis-sholati kaangghuy sholat, fala yaqdi hatta tantahi, fala yaqdi maka ta' ngodâ'â pasèra orèng hatta tantahiya sampè' kodhu dâpa', hatta tantahiya sampè' kodhu dâpa', an-naubatu ponapa giliran, an-naubatu ponapa giliran, ilaihi dâ' ka orèng, ilaihi dâ' ka ya orèng. Nah, nèka masalah lebur nèka. Jarang nè terjadi nga' nèka. Coma gambaran kor sanèka. Ta' abhâjâng dhuhur ghellâ' kan. Nah, mangkèn dâpa' bâktona sholat asar kan wajib dhuli ngodâ. Kecuali ma idza lam yujad illa tsaubun wahid, kecuali mon ta' andi' kalambhi kecuali sèttong fi rufqati uratin. Anggep nèka sè dâlem perpustakaan nèka kalambhina sèttong. Ih, jhâman-jhâman kabbhi. Nèka ca' rufqatu ura, kanca-kanca sè abengkang kabbhi. Nèka masalah nè-anè nèng fikih kan bâdâ nèka. Mon sompama bâdâ orèng ta' andi' kalambhi kabbhi nè. Hi, sè bâdâ kanto nè ta' andi' kalambhi. Iyâ, abhâjâng dârma, mon ta' andi' kalambhi. Abhâjâng abhângkang kan sanèka. Tapè mon ghi' bâdâ sèttong, usaha ènjhâman, usaha ten-ghântènan nèka. Lah, sompama anggeplah Zaid di antara kanca-kanca sè ta' andi' kalambhi, sè akang bhângkang nè, di antara Zaid. Zaid, dhuhur ta' abhâjâng. Mangkèn dâpa' bâktona asar, kalambhi sèttong èangghuy Izdul Akbar, èangghuy Malik Asghar, èangghuy Dedi, èangghuy Dul Gani. Ten-ghântènan. Mangkèn, kèna', mara engko' dhuli bhunten dhuhur, kèna'. Engko' bhunten dhuhur, kèna'. Engko' kadhâng, kèna'. Bântos, nyol-manganyol, man marè ka kol 2 marèna. Dâremma rè? Berarti nèka ollè naher sampè' kol 2, hatta tantahiyan nauba ilaihi, sampè' dâpa' ka gilirna. Ngartè? Awizdahamu ala bi'rin. Nèka conto polè. Awizdahamu ala bi'rin. Orèng nèka rebbhu'ân sè awudu'ân sanèka, rebbhu'ân ka somor sanèka. Zaid ta' abhâjâng dhuhur. Ta' ollè alako napa'a bhâi kecuali untuk ngodâ'â. Ollè manabi somorra nèka èrebbhu' bân orèng. Wo, rèya, marè rèya, rèya, marè rèya, rèya. Bân bilâ Zaid, bân marèn, engko' marèn kol 2.30. Ih, kol 2.30. Atau mungkin sanèka, kol 4.30 engko' marèn. Berarti ollè naher sampè' kol 4.30. Karena apa? Karena ya nèka somorra, bânnya' orèng sella' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Kiwan, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bâdâ pertanyaan? Abu, mantap. Lagi mus dua. Wing na, mon kajian jâ' ini, ya, ini kah? Maèl kas hatam, sambi bhâkta kopi ta' napa nèka. Sè ta' ngantok kepon sampèyan. Ngghi. Mon ghulâ kana makè 2 jam, mon ngajhâr fikih nèka, mon ghulâ nèka lebur sanèka. Ngghi. Makè ghulâ nèka la cokop, kènto lakon kassa. Terro abâ' lebur, ya ngajhâr fikih sanèka. Nah, nèka. Senneng sanèka. Èko ganggu, makè Fathul Mu'in, ollè 2 juz, para' dâpa' 2 juz lagi. Èko ganggu sanèka. Tengok neng Facebook ghulâ nèka. Kassa ka bâdâ kajian Fathul Mu'in, kassa. Dulu ada yang kassa. Kèng sè lep kan pertengahan. Iyâ, tojjhu neng lep nèka, ma'lè teko di antara sampèyan nèka sè ta' kebagian atau sè ta' jâpo atau sè parapan molè kan bisa dhâggi' sambi ngikuti dâri po-compo nèka. Ma'lè ta' ketinggalan. Sè to. Ya, abâ'. Ibu depan sampèyan kan bhâkal matè dâ' budi mana. Nah, bhâkal matè. Mola matè. Ibu orèng ulama-ulama lambâ' nulis kètab. Nah, ibu depan sampèyan, napa sè mola matè dâ' omor? Apa peninggalannya? Bahasa Arab. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Pon, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.